yog txoj kev txom nyem, tub thiaj ua ib siab mus kawm ntawv nram nroog vim txoj kev vam meej tom ntej. Tub, kuv xa koj tuaj txog no xwb, yog li no koj mam li mus os. Tub, kuv tsis xav pub koj ncaim kuv mus li os. Tub, yog li no kuv xa koj tuaj txog no xwb. Kuv nqa tau pob zeb rau koj es koj nqa mus txog nram kev ib chim koj tau muab coj los noj. Tub, mus ces nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv hlub hlub thiab tos tos koj. Ua li ntawd, koj nyob tos kuv, kuv mus kawm tsis ntev ob xyoos txog lub 30 lub xyoo tshiab kuv mam li rov qab los. Tub, nco ntsoov koj cov lus na, kuv tos koj xwb. Ua li, koj pab tuaj saib kuv txiv thiab, kuv txiv ib leeg los los. Ua li os tub. Tub, koj mam li mus. Ob xyoos dhau mus tsis hnov tub xa xov los rau Paj li, tiam sis txoj kev hlub ntawm Paj thiab tub yeej tseem ruaj nrees li qub. Lub sij hawm tub yuav rov qab los twb txog, Paj nco tub heev thiaj tau tuaj ntawm tub tsev txib tub txiv. Txiv ntxawm, koj nyob tsev xwb los? Txiv ntxawm nyob tsev xwb, koj tuaj los me ntxhais? Tuaj. Zaum me ntxhais. Txiv ntxawm, ob peb hnub no es koj puas tseem nyob zoo? Ob peb hnub no txiv ntxawm los kuj nyob zoo kawg mas, peb xyoos txhoov xiab los yuav txog lawm, txiv ntxawm tseem npaj me ntsis khoom rau lub 30 xyoo xiab xwb os me ntxhais. Los, txiv ntxawm, ua li koj puas paub es thaum twg tub mam li rov los? Hais txog ntawm kuv tus me tub los, nws twb tau mus kawm ntawv tau ntev ntev lawm thiab tsis los li, txiv ntxawm los kuj nco nws kawg. Tiam sis ob peb hnub tom ntej ntawd nws tau xa xov los hais tias 30 xyoo tshiab no nws kawm tiav lawm es nws yuav rov qab los tsev no. Tiag los? Txiv ntxawm, yog li no es kuv rov mus npaj, tag kis mam rov qab tuaj. Li ces mus koj tuaj me ntxhais na, es muaj sij hawm los tuaj saib txiv ntxawm thiab os. Hnov tias txog hnub tub yuav rov qab los, Paj zoo siab heev, Paj thiaj tau mus nram nroog npaj ib qho khoom tseg rau tub. Yuav tau ntsib tub tiag los? Cas mus kawm ob xyoos teb chaws no txawv tag li lawm. Tus muam, koj dig muag los koj tsis ntsia kev koj kuv ob txhiv poob na. Koj lub txhiv dab tsi os? Kuv ob txhiv qaib, kuv lub txhiv qaib qaib na. Nyob no ne. Kuj yog Npau Suav. Yog koj tiag los? Yog koj tiag los? Yog tiag tiag. Koj mus dab tsi los koj tsis ntsia kev li, koj tsis ntsia koj nto cas na. Twb yog hnov tias koj los no kuv tseem mus npaj ib qho khoom nqa tuaj rau koj na. Li los? Kuv los txog tsev kuv nco nco kuv txiv thiab ces ntsib koj no ces koj nrog kuv mus tom tsev saib kuv txiv. Kuv txiv, koj nyob tsev los txiv? Txiv, kuv los lawm. Txiv zoo siab, hnub tus twg txiv twb los lawm tiag. Txiv, kuv mus kawm ntev ntev, koj nyob li cas lawm xwb os? Txiv, ob peb xyoos no laus lawm thiab tsis muaj twg pab num li, txiv khwv khwv kawg li tub. Txiv los lub sij hawm no txiv kuj tsis ua dab tsi lawm tiam sis 30 xyoo tshiab los yuav txog lawm, txiv ntxawm, txiv tseem ua mus npaj me ntsis khoom tso ua lub 30 xyoo tshiab me tub. Li los txiv, kuv twb los ces kuv mam los nrog koj ua hauj lwm tsev. Txiv zoo siab kawg, hnub no txiv tus tub tau mus kawm tiav los lawm tiag. Los ces ho los pab txiv ua hauj lwm hauv tsev thiab, rau qhov txiv los twb laus lawm thiab. Ua li os txiv, kuv tsis cia koj khwv lawm os. Os, me ntxhais koj tuaj los? Tub, yog li ces koj twb mus kawm ntev ntev thiab, me ntxhais qhov tuaj thiab ces neb mam nyob mam tham na tub na. Ua li os. Paj muab tau koj zaum. Tub, kuv zoo siab heev, xyoo tshiab no koj los lawm. Paj, kuv los zoo siab heev, kuv mus kawm los txog no koj tseem nyob tos kuv thiab. Tub, kuv yeej nco ntsoov wb lo lus xwb. Tub, kuv tuaj ntsib koj li no xwb. Tsiab peb caug los twb los txog lawm thiab, kuv niam kuv txiv lawv los hauj lwm ntau ntau li, kuv yuav rov mus pab kuv niam lawv ua hauj lwm tsuag tsuag, kuv mam li tuaj ntsib koj. Koj tsis nrog kuv nyob noj su tas rau koj. Tub, tsis ua li cas, tuaj ntsib koj li no xwb zoo siab heev lawm. Tub, koj pab koj txiv hauj lwm tsuag tsuag es koj tuaj tas kws wb mus ua si yom. Paj, kuv nyuam qhuav los xwb, hauj lwm los noj tseem ntau ntau, twb yuav txog tsiab peb caug es kuv nrog kuv txiv ua hauj lwm ib hnub tso, hnub xiab peb mam li mus ua si na. Kuj tau mas, tub, kuv npaj tau qhov khoom no kuv muab rau koj. Li los? Paj, kuv muab ntxiv nplhaib no rau koj coj, tam ntawm wb txoj kev hlub. Nco ntsoov tias hmo 15 lub hli no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Tub, kuv nco ntsoov koj lo lus xwb, kuv tos koj. Li ntawd. Tub, kuv mus lawm na. Koj mam mus na. Lub tsiab peb caug twb los txog lawm, tiam sis Muas ib leeg nyob tsev nyuaj siab, Muas ob tug phooj ywg thiaj tuaj yom Muas mus saib kev lom zem. Txog tsiab peb caug cas tsis muaj tsis lom zem kiag. Tseem no pw zoj lawm. Ob, Npawg Pov, txog tsiab peb caug laj nyob thiab, wb mus yaum npawg Muas peb mus tham hluas nkauj si saib yom. Npawg Muas es nws zoo nraug li zoo nraug thiab nws tsis neeg muaj muaj nyiaj, wb yaum nws mus tsam hluas nkauj tsis nyiam wb, wb tsis tau hluas nkauj tham os. Mus yaum nws mas txog tsiab peb caug no muaj laib tsam laib muaj ntau, loj siab thiaj tau yawg thaiv wb. Ua li wb lam mus yaum saib yawg khoom yawg nrog wb mus. Ub, nyob tsev npawg Muas. Tuaj los phooj ywg. Tuaj. Ua tsis mas. Txog tsiab peb caug no saib yog koj tsis dab tsi ces nrog peb mus yaum, peb tuaj yaum koj mus nrog peb tham hluas nkauj no. Tham hluas nkauj? Neb puas paub tias kuv tus no zoo nraug tshaj plaws, thaum yug loj los txog tav no twb tsis muaj tus phim kuv kiag ne. Txhob maj tas kev cia siab mas, txog tsiab peb caug no cov hluas nkauj mos mos 14 15 xyoos tuaj mas mus nrhiav ib paus yus nyiam xwb. Tus ntawd xyov tiam twg thiaj nrhiav tau, zoo nraug npaum li kuv tsis muaj ib tug phim li os. No lawv cav tias lub tsiab no lawv pom cov hluas nkauj 15 16 xyoo hluas hluas thiab zoo nkauj heev ne, mus tej zaum koj pom tej zaum koj nyiam xwb os. Li neb hais ntau laj mloog kho mus mus mas. Mus li. Ua neeg zoo nraug li kuv no, tsis muaj neeg nco ces yog vwm lawm. Ua yog, ua cas neb twb muaj hluas nkauj los tuaj ib hnub twb tsis pom ib tug hluas nkauj kiag, ua siab tshaj. Kev nrog peb haus dej tso. Ua, tsis muaj nyiaj. Neb txawj dab tsi na? Neb puas paub kuv tus no nplua nuj li nplua nuj, rau khau tawv dub nciab, tsis tsho los tsis tsho nyiaj, npib cuag no xwb. Txhawj dab tsi tej ntawd kuv mam txhawj rau neb os. Koj mas ib haus ib pliag koj them nyiaj na. Tsis txhawj, tsom peb zaum dej tso. Ob hnub no xiab peb lawm, mus yaum Paj es wb mus saib nyooj sib nraus. Paj, nyob tsev los? Ua, koj tuaj los mas. Yog Paj, Paj hnub no lawv tso nyooj sib tw, wb mus saib lawv tso nyooj sib tw yom. Ntshe mus tsis tau. Ua cas no? Kuv hauj lwm ntau ntau li, kuv yuav ua hauj lwm, koj mus koj na. Paj, wb mus ib tsam los koj mam ua mas kuj tau. Mas, kav liam, koj mus koj xwb, kuv tseem maj maj ua hauj lwm, koj mus xwb. Tso kiag no mas, wb mus ib tsam los koj mam ua yom, tsuag. Mas kuv niam tsis nyob tsev lawm. Kav liam mas, mus ib tsam mam los yom, mus. Ub Paj, kuv kom koj tuaj koj tsis tuaj, koj pom cov neeg coob coob ntawd, ub koj pom tus ntawd, ub tus xuav ham ntawd zoo nraug kawg yom. Ub zoo nraug tiag, phim koj kawg, zoo kawg. Paj, lom zem li no es koj hais tus txiaj wb mloog yom. Wb tsis paub hais ne. Thaum wb mus teb koj twb hais mloog tas li xwb ne. Cia mas lam hais yom. Ab, yog li no kuv mam hais, hais tsis zoo lam noog lawm. Ua Cas xyoo no tus luag leej Hmoob muaj nkaus zeeg li kuv qhov los tiav hlo los tsiab peb caug tuaj es tsis muaj tug yuav mus pov pob. Ua cas xyoo no muaj nkaus zeeg li kuv qhov los tiav nkaus los tsiab peb caug tuaj es tsis muaj tug yuav mus noj peb caug luag Hmoob es. Maiv, tsis paub hu mus tsev xwb yom? Los los ze ib tsam wb mam mus yom. Mus kiag los mas. Nij yawg, pom npuab yaj tsis pom npuab ze, nyiam koj los tsis tau tuav koj tes. Nij yawg, pom npuab yaj tsis pom npuab tsawv, hlub koj los tsis tau tuav koj taw os. Tsis muaj cas muab plhus luaj li. Ib muam ces koj hais lus los tsis qe, cas zoo nkauj txawm lub siab lub nab. Koj mas thiaj yog tus ua kuv nyiam thaum kuv loj loj no na. Kuv nyiam tus no, neb pab kuv txo kuv pob ntseg kiag. Txo txo. Coj kuv nyiam xwb na. Me nyuam niam tshaj plaws. Hnub no, Maiv, tub, lawv ua paj. Ua paj dab tsi na? Lawv tsis pab mus lawv poj niam los. Tias mas nyob pem, koj tsis ntshai coj koj mus saib. Nyob pem. Tub, kuv tab tseem nyob no tsis pom los. Paj, koj rau tus los. Tub, kuv tab tseem nyob no. Paj, cas koj yuav siab phem ua luaj? Koj thiaj tias koj yuav nrog, cas koj yuav nrog kuv nyob ib hnub ua luaj. Tub, txhob chim siab os, twb yog hnub no tim kuv, kuv yog Paj thiaj zoo li no, txhob ua li ko, sawv wb mus tsev os. Thaum no tiag Paj mus yuav txiv, sawv wb mus tsev os. Ua thiab nyuaj siab heev vim qhov Tub thiab Paj sib hlub heev. Cas tej poj niam no tsis pom noj peb txog, tej vaj tsev sua li tsis cheb vaj cheb tsev kiag li. Tej poj niam no mas ntxim muab ntsaws kiag xwb. Koj niam, koj muab tsi ib hnub tsis pom los tu vaj tu tsev tsis pom tej vaj tsev sua li no los? Twb yog hnub lawv tso nyuj sib ntws kuv mus saib los xwb mas. Tsis paub lus cheb vaj cheb tsev, tag kis kuv tej kwv tij kwv npawg tuaj tham kuv na. Koj mus tsis hnub me tub mus tsis a? Niam txiv, koj tau nyab los, tau lwm qaib. Muab qaib los, muab qaib los, muab qaib los. Txiv, tsuag txawm nyab khiav. Ua txiv, txiv, lwm sib lwm suab, tau me tus tau me tau lwm suab lwm sib, tau me tus lwm sib vim os. Txog lwm tsev, txog tsev. Me tub los yog. Koj niam, nqa dej tsuag los a. Ua dej me tub, ua dej, ua nej ob tug tsog pab rau kuv, tus tub tso tau nyab los ces ua nej ob tug tsog. Wb ua phooj ywg zoo npaum no twb pab tsis tau nws dab tsi thiab. Hnub no nws tias nws nyiam ne, lam nrog nws zij los xyov nws puas nyiam thiab. Mej cov kwv tij kwv npawg mas tsum sib hlub sib pab li no ho. Ua no txiv hlob, es wb nrog npawg Muas twb coj tseem poj niam los ces wb yuav rov qab mus tsev na. Me tub, txhob npaj, tsis ua twg pab mus tshaj xov rau niam tais thiab niam txiv ces nyob tus pab mus tshaj xov rau niam tais niam txiv. Ua peb xim no ces pab nqa mus thiab ua lub qai thiab niam tais thiab niam txiv lawm. Peb mus tsuag los. Koj niam, tub txawj tau nyab lawm ces koj mus pem hais hlob, tuaj nrog kuv sab laj thiab ua cas os. Hnub no Paj lawv yuav tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv. Ub, tej niag ntais no los tsis cig li thiab, hlawv tsis tau yeeb kiag li. Koj txiv, thiaj li tham peb Paj mus yuav txiv los txog tav no, Paj tsis sw li su dab tsi los wb tau ua xwb. Ne, thaum twb hais kom yug tau tus tub rau wb, tsis txawj yug yug tau ntxhais, tam sim no mus yuav txiv ces tau ua xwb tsis txhob sab sab. Koj txiv, koj twb paub tias me Paj twb thiab tub lawv sib sib hlub es me Paj twb raug tub Muas lawv zij mus xwb, xyov nws lub neej puas yuav zoo, xyov nws puas yuav kam nrog lawv ua neej nyob. Kav liam, tub Muas lawv twb muaj txiag thiab, nyaj yeej yuav tau lub neej zoo. Me ntxhais, neb tuaj los? Neb tsis tuaj los? Los tsev, los tsev, los tsev, los tsev. Kuv niam, yog neb tsis pab kuv li os. Los tsev. Kuv niam, yog no kuv twb txog neb lawm, kuv yuav tsis kam mus, kuv yuav nrog neb nyob xwb. Kuv niam, kuv txiv, pab kuv thiab, tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Txhob quaj quaj mog me ntxhais. Kuv txiv, tsuas muaj neb lawm xwb, pab kuv thiab kuv niam, hais kuv txiv pab kuv na. Kuv txiv, koj tsis hlub kuv lawm los? Hlub koj kawg mas me ntxhais, tab sis koj twb dhau luag rooj mus ua luag nyab lawm, tam sim no yuav ua cas tau na. Kuv txiv, thov koj tiag tiag pab kuv, kuv txiv. Kuv niam, hais kuv txiv pab kuv. Koj tuaj los? Maiv. Paj, tub kom koj mus ntsib tub pem roob os. Ua no na, peb tuaj nrog neb tshais lus li no ces neb ob no txog txiv tom sab ntev peb coj vauv mus zeem, peb coj tub mus zeem niam thiab txiv na. Txiv, seb koj muaj tau tsuj huam. Tau, tau, me vauv, sawv, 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 txhob pe, txhob pe, sawv, sawv, tau. Niam, seb tsis tau koj muaj tau tsuj huam. Me vauv, sawv, tau, txhob pe, me vauv. Koj niam, zaum no li li thiab, mus coj me ntxhais los nyob npaj rau me ntxhais vauv lawv mus tsev os, tsam ib pliag tsaus lawv ntuj os. Me ntxhais, li koj mus hu me ntxhais Paj los, neb yuav mus tsev os, tsis sib haum lawm. Nyuam qhuav nyab quaj, nyab tam nram zoov tsis pom nyab los a. Maiv, li koj mus pom Paj mus dab tsi os? Niam ntxawm, kuv tsis pom a. Es puas tab koj twb hais dab tsi Paj ne? Twb yog tub kom kuv mus ntsib tub pem roob os. Ha, mus twg na? Txiv hlob, pem os. Pem twg? Pem roob pem na. Mus peb mus caum li. Tsam lawv tsis pom nyab lawm, neb ntaus neb tsum nrog peb mus caum nyab lawm. Paj, txij hnub koj mus ua nyab tag, koj tsis nco txog kuv lawm los? Cas kuv yuav nco koj, tuaj txog tej me chaw no los tshuav kuv ib leeg lawm xwb, cas yuav kho kuv siab ua luaj. Ua ciav. xyoo no kuv txiv leej tub es hlub tau nkaus Hmoob li koj es tsis muaj Hmoob es tsis tau koj los ua kuv nyab tiag. Ntshe yuav nco nco koj mus txog hnub twg os. Tub, kuv tuaj lawm. Paj. Tub, yog koj tsis tuaj pab kuv li os. Paj, kuv yeej hlub koj kawg tiam sis zaum no koj twb mus yog luag poj luag sev lawm. Tub, koj twb hais tias koj hlub kuv ib leeg xwb no ne. Tiam sis kuv yuav ua tsis tau li cas lawm. Tub, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv lawm los? Paj, kuv thov txim os. Koj tsis paub hais tias kuv nco koj npaum li cas. Tub, kuv tuaj txog lawm kuv tsis kam mus, nrog koj nyob xwb. Paj, kuv thov txim os, kuv tsis ua tau li cas ntxiv lawm. Tub, cas koj siab phem luaj, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv puas yog? Tub, cas koj siab phem luaj Tub. Kuv yuav ua li cas Tub? Tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Txhob quaj, rau siab mus ua koj lub neej os. Tub, yog koj hlub kuv tiag, koj yeej tsis hais li no rau kuv lawm Tub. Yog kuv ua lub neej txom txom nyem, kuv ua tsis tau li cas lawm. Tub, tsis txhob hais lawm, coj kuv khiav tso Tub. Paj, wb yuav ua tsis tau li no, ces tshuav koj niam koj txiv lawm. Yog koj tsis hlub kuv lawm, kuv tsis ua neej nyob tsis zoo dua Tub. Paj, txhob hais li ko. Kuv nyob no yeej tsis muaj dab tsi lawm. Tub, coj kuv khiav na. Tub. Nyob tid thiab. Tuaj, tuaj, tuaj. Tsis muaj, koj tham kuv poj niam tsis xav tuaj. Paj, Paj, Paj. Txhob txhob li no na, thov tiag. Tsis muaj koj xav tuaj. Tub, txhob li no na. Kuv niam, txhob li no. Kuv niam. Yog nej tseem ua li no kuv tuag kuv tuag kiag. Yog koj tsis kam los no thiab, kuv yeej tuag zoo dua. Cas peb tso tej peb xeem no tob kev, kuv thov txim os, tej kev no fab li fab li no. Cov peb xeem no yeej thiaj ntxiv zog. Tab sis yog no kuv tsis muaj hau kev lawm. Me tub, ua cas koj lo lo ntshav thiab ntxhais? Ua cas koj quaj thiab mas? Txiv hlob, twb yog tau ib txwm sib hlub heev, tab sis tsiab peb caug no es yeej ntsej muag no rau ze kuv lawm xwb. Kuv yeej tsis paub nws yog Hmoob dab Hmoob ntse li. Yog kuv yeej mus nrog nws ua neej, kuv yeej tuag zoo dua xwb txiv hlob. Txiv hlob, thov pab kuv thiab, tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Yog tus ntsej muag no na, tham kuv poj niam, coj tuag, koj yog leej twg tsis xav tuag khiav mus. Siab txias txias me vauv, no peb tus tswv zos, muaj tsis siab txias txias peb mam hais na. Yog li mej puas yuav li kuv hais mas? Yuav mas. Yog li me tub, koj mus txeeb luag poj niam puas yog mas? Txiv hlob, yog koj hais li no yeej tsis yog, vim tus wb ib txwm sib hlub heev, cov tib neeg nyob hauv zos no luag li paub tag lawm, tab sis nws ntsej muag no ze kuv mus ua nws poj niam lawm xwb. Kuv yeej tsis nyiam nws, yog kuv mus yuav nws kuv yeej tuag zoo dua txiv hlob. Me tub, yog koj li ntawd mas tsis yog lawm na. Nej cov laus twb tias leej twg npab ntev tias tus sev, tus npab cab tias tus nyab ne. Me tub, koj hais li ko mas zoo li koj tsis paub txog peb kev cai Hmoob lawm na. Tsis tsim nyog tso nej cov me nyuam mus kawm ntawv siab, nej yuav lus tsev, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Kuv twb nyiam nyiam nws. Es koj sim xav thiab mas. Yog tias koj yuav tau nws, nws nej tus tsis muaj kev sib hlub es nej tus yuav ua cas mas? Es txiv hlob, peb twb lwm qaib tas li luag cov laus piv txoj lus tias qaib los ntshav ntsej npua los ntshav ntsws ces tsam no ciaj ua peb neeg tuag peb dag xwb ntag txiv hlob. Me tub, raws li kuv paub tias mej cov me nyuam mus kawm ntawv siab nej los, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Raws li peb kev cai Hmoob, yog tias coj tau tus nyab los tau peb tag kis, yog tias nws tsis nyiam tus tub, mej yuav tsum tso nws rov qab mus nrog nws niam txiv nyob hos. Tsis tsim nyog tso mej cov me tub me nyuam mus kawm ntawv siab nej los, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Nej li ko mas txhom li txoj kev cai nyob 153 ntawm cov tub ceev xwm lawm na. Yog li kuv yuav ua cas? Yog li no koj yuav tsum mus ua ib pluag hmo hu lawv niam txiv thiab lawv kwv tij tuaj ntxhuav lawv ntsej lawv muag. Tsis tas li ntawd koj yuav tsum mus thov txim tus me tub thiab me ntxhais ntawd hos. Yog kuv tsis ua li ntawd es kuv raug khi los? Yog tias koj tsis li ntawd ces koj yuav tsum txhom li qhov kev cai ntawm koj ua no xwb. Tub, thov txim neb os, yog kuv tsis paub thiaj txiav neb kev hlub, neb zam txim pub kuv. Tsis ua cas, kuv thov kom neb sib sib hlub os. Li thaum koj paub tau hais tias peb kev cai Hmoob ntawm kev nkauj nraug yog hais tias ob tug tsis sib hlub lawm ces yuav ua neej tsis kawg thiab tsis sib hlub. Yog li ntawd ces kuv thov foom koob hmoov kom koj txij no tom ntej kom koj ntsib tau tus zoo tus yus hlub yus nyiam yuav tau thiab ua neej mus txog hnub laus laus. Vâng, đó chỉ là một câu chuyện trong vô vàn những câu chuyện bắt vợ. Phong tục bắt vợ vốn là một nét đẹp truyền thống của dân tộc Mông chúng ta, nó đã có từ rất lâu đời và nó cũng đã trở thành một phần không thể thiếu trong nghi lễ cưới xin của người dân tộc Mông. Mỗi năm xuân đến Tết về, muôn hoa đua nhau khoe sắc, muôn hoa thay áo mới, cũng chính là lúc các chàng trai cô gái chuẩn bị cho mình những bộ váy áo thật xúng xính để vui xuân vui Tết. Phong tục đẹp đẽ là như vậy, nét đẹp văn hóa tự hào là như thế, nhưng khi mà nó bị biến tấu đi, không còn đúng với bản chất ban đầu của nó, vậy sẽ có bao nhiêu cô gái rơi vào hoàn cảnh của cô gái trong câu chuyện của chúng tôi đây ạ? Chưa kể đến những người xấu mà xã hội hay gọi là những kẻ buôn người bán thịt, lợi dụng cái phong tục này của chúng ta để bắt những cô gái tuổi đôi mươi, cái tuổi vô cùng đẹp, vô cùng tròn trĩnh để bán sang biên giới, thật đáng lên án phải không ạ? Bởi vì vậy, chúng tôi hôm nay có mặt ở đây kêu gọi tất cả các bạn hãy cùng chúng tôi chung tay, chung sức bảo vệ, phát huy truyền thống tốt đẹp của chúng ta. Hãy lên án những hành vi làm biến tấu những phong tục tập quán của người dân tộc Mông chúng ta, có được không ạ? Chúng em rất mong có được sự ý kiến đóng góp từ ban giám khảo ạ. Vâng ạ, trước tiên thì bản thân tôi xin gửi lời cảm ơn tất cả các bạn. Một tiết mục quá xuất sắc và đặc biệt là sự diễn xuất của các bạn thì không phải nói rồi. Cực kỳ tuyệt vời ạ. Quý ban giám khảo không biết là các anh chị có nhận xét là góp ý gì cho các bạn không ạ? Xin mời ạ. Rồi, xin cảm ơn chị Nhung. Hay và ý nghĩa như thế này, ngoài việc truyền thụ những phong tục tập quán và cái phong tục bắt vợ của dân tộc Mông thì các em đã truyền thụ thêm xa nữa, đó là tệ nạn buôn người hiện nay và vấn đề đáng báo động, đúng không? Đấy, cho nên là ngoài những ý nghĩa mà các em dựng nên vở kịch ngày hôm nay là còn có nhiều ý nghĩa kêu gọi tất cả mọi người là phòng chống tệ nạn buôn người. Và chị thấy qua những thể hiện của các em thì chị cũng muốn đặt một câu hỏi là không biết các bạn nào sẽ trả lời câu hỏi này cho chị là em có suy nghĩ như thế nào khi một số người, tức là những thanh niên ấy, hiện nay lợi dụng cái phong tục kéo vợ như này để làm những cái hành vi không tốt đối với những cô gái trẻ, như là lợi dụng để buôn người này và những cái hành vi mà cô ấy không thích làm vợ mình nhưng mà kéo về, giống như một cô gái lúc nãy, nếu ví dụ như là không có, mình cứ đại diện không có chính quyền địa phương ra mà mình giải cứu cô bé thì có phải là cô ấy sẽ chịu thân phận một cuộc sống rất là khó khăn, đúng không? Em cảm ơn câu hỏi của ban giám khảo. Em xin đại diện cho nhóm trả lời câu hỏi của chị. Là em thấy hiện nay có một số hành động hoặc là một số hình ảnh là một số thanh niên lợi dụng cái phong tục bắt vợ của người dân tộc Mông để bắt vợ không đúng như phong tục, đó là mặc dù họ không thích mình nhưng mà vẫn cáo. Tình trạng này thì có thể xảy ra rất nhiều ở các tỉnh phía Bắc của đất nước Việt Nam mình. Và khi em thấy được những cái hình ảnh đấy thì thật sự là em rất là phẫn nộ, em rất là uất ức trong lòng. Và thậm chí có bao nhiêu người đứng xung quanh nhưng mà họ vẫn không có một người nào dám lên để thuyết phục hay là ngăn cản cái tình trạng đó. Khi em thấy được điều đó, em rất là đau lòng. Chính vì vậy mà tiết mục của vở kịch của chúng em hôm nay chính là diễn những cái cảnh đó. Và em muốn đặt ra câu hỏi cho tất cả những khán giả ở đây đang nhìn thấy, đó là ví dụ bọn em đang diễn như này, nếu là thật thì khán giả sẽ phản ánh như thế nào, sẽ hành động như thế nào, hay chỉ là đứng đây để nhìn, nhìn xong cười. Đó là những điều mà bọn em trắc ẩn trong lòng muốn được giải đáp và muốn tất cả chúng ta hãy cùng nhau hành động để những người con gái không còn phải chịu những cái cảnh như này. Nếu chúng ta không hành động mà chỉ để nói là "Ôi giời, thật đáng khinh", em nghĩ là sẽ có những cảnh, sẽ có những người có số phận lại tiếp tục tái diễn và sẽ có những người như trong vai của em vừa nãy, sẽ có những người lưu manh như này sẽ bắt vợ làm theo ý của mình. Em cảm ơn chị. Cảm ơn em rất nhiều. Một lời chia sẻ cực chân thật đúng không ạ? Mong rằng là câu hỏi mà đặt ra cho tất cả quý khán giả để chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ, tìm hiểu và trả lời trong thời gian sắp tới đây ạ. Không biết là Xin quý vị cho một tràng vỗ tay cho các bạn được không ạ? Là một cái phần thi mà không chỉ riêng mình mà tất cả mọi người đều rất là hứng thú. Và các bạn phải đáng khen là các bạn có sự kết hợp giữa bi kịch và hài kịch. Và các bạn, tâm lý của các bạn là rất là tốt, các bạn nhập vai rất là tốt và đặc biệt là các bạn có những cái câu dân ca của người Mông. Giả sử như cái bạn hồi nãy có nói là "Koj mus ua luag poj luag sev lawm". Và cái tâm lý khi mà cái bạn nam với bạn nữ này còn yêu nhau. Một lần nữa xin được gửi lời chúc mừng đến đoàn Sơn La. Chúc mừng các bạn. Thov ua tsaug ntau rau cov tub ntxhais nyob Xeem Las uas tseem pub rau peb tsis yog tias txoj kev lom zem xwb mas tseem qhia rau peb txoj cai uas mus zij tau poj niam. Kuv ntseeg siab tias peb cov tub ntxhais ntawm no yuav muaj txoj kev coj zoo thiab coj yog ntawm peb txoj kev cai Hmoob. Txuas ntxiv no yuav yog zaj nkauj neeg. Kính thưa quý vị, tiếp theo đây là một tiết mục vô cùng đặc